Yeah! Ora, ora bibal, pesoal, modi nho sta nada ka fika mal pa la. Nho sta tudu dretu, N ta spera ma sin, ma sta tudu ku pas, ku armonia. Na intro bu obi Kelvis, nha putu, tema di Telo Lolofa ki sta na YouTube y bo ki gosta bu pode atxa la. Txeka un txirinhu. 22 di maiu, dia más feliz di nha vida Nasimentu di Kelvis, putu ki tene-m feliz Larga stória di minis, ómi grandi toma juiz. É poesia. Bo ki é di kaza dja bu sabe. Ba ta kumenta, marka bu prizensa la, dexa gostu. Bo ki é novatu N ta kunvida-u a inskreve na kanal, ativa sininhu y é senpri un óra sta li ta prizenta-u novidadi kriolu. Marco Bontempo djunta ku Edu DSD pa traze tema Sentimentu Vivu. Videoclip des tema dja sta ta rola na YouTube y bo é konvidadu a txeka. Sentimentus ki ta uni korasons Sentimentus di abrasa nos irmons Vida alvês ta da-u motivus di txora. Vida Krimi é novu tema di MCBV. Videoclip ta traze-nu es mensajen y ta relata es tipu di akontisimentu baziadu na krimi. Nhos txeka un txerinhu. Bateu saudades de alguns irmão Que se foi pra vida longa e não irá voltar E só com mula desesperada Conselhos já não adiantam mais. Nos Amor Tem Brilho é novu tema di Sandro Correia. Videoclip des tema foi estreadu oji, sta fresku, nton txeka un txerinhu dipos bu apanha. Bu amor é nha tizoru Ka ta trokau pa ninhun otu N ten orgulhu di fla bo é nha mudjer. Dja nu tinha faladu li nes kanal ma Bela sa ta regresa na múzika y nu ben so pa konfirma isu. Izatamenti, Bela sa ta regresa y el ta ben ten un faixa produzidu pa Gary, un prizenti di es artista kabuverdianu pa inkoraja es nos artista ki sa rigresa y e ta ben nun stilu kizomba y muzika foi baziadu un poku na storia di Bela. Nhos txeka un txerinhu di mumentu ki es stive ku se filha na live y kes brindi a se fans ku kela. Dja-m kre volta pa bo Oh eh, nha múzika Dja-m kre volta pa bo Oh eh, nha múzika Ka ten nada nes mundu ki ta faze-m skese-u Nada nes mundu ka ta separa-m di bo Tudu es nha luta é pamodi N meste-u Nha vida sen bo ka ten sentidu Si sabi Dja txiga. Pa fla tanbe ma es tema ta ben konta ku partisipason di Gama y Evi na koru. Bela ta fla ma videoclip di es tema dja sta feitu y so falta lansamentu. U ki tanbe dja sta feitu é videoclip di 1, 2, 3. Es funaná di Bela produzidu a 10 anu atras pur Kidy Dja ben ganha un video clip ki ta estreia oji. Fika atentu si inda bu ka odja, N dexa-u gosi ku teaser di es video clip. Un, dos, tres Un, dos, tres Yeah. Bo ki é fan di Bela pode ba ta fika alegri pamodi Di gosi é so boas produsons ta ba ta sai y dja prometi album, nu ka sabe si é es anu ou pa anu ki ta ben, mas tudu indika ma ta ben na si ritmu, kuzas ki e gosta y epá ta ben kebra es silensiu ki e ten stadu ta fazi duranti tudu es tempu. Bela, bom regresso, ki tudu ta kore dretu y ki bu ta kontinua ta brilhantianu ku bu voz y ku bus melodias sabi ki so bo ki ten, ta bom? Nu sta djuntu. Pessoal, nhos ki é fan, nhos dexa la forsa na komentariu. Nu ta konta num próximo novidadi kriolu. One love.